Azul. Azul. Ass-agi nuɣal-d ad nexdem tamsirt kuẓ. Tamsirt kuẓ. Tamsirt kuẓ. Donc, leçon numéro 4. Wagi kuẓ s tmaziɣt. Nenna-d belli leḥsabat neɣ les chiffres nnulfan-d i tmurt Imaziɣen. Donc, c'est un Italien i d-yusan ar Bgayet, yeɣra-ten, yewwi-ten ar l'Europe. Donc, beddlen-asen tira. Ad twalim anda ten-id-ketbeɣ akkagini s orange, akkagini i yuɣalen akka i ten-nettaru tura. Wanda ketbeɣ dagini, dagi anda ten-uriɣ i tazwara, tira Imaziɣen. Tira Imaziɣen. Donc, tamsirt-nni iɛeddan, nelmed yilem alamma d 10. Ilem alamma d 10. Mastias, tzemreḍ ad d-teɣreḍ wagi? Ilem. Yiwen. Yiwen. Sin. Sin. Kraḍ. Kraḍ. Kuẓ. Kuẓ. Semmus. Semmus. Sdis. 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 Sa. Sa. Tam. Tam. Tẓa. Tẓa. 10. 10. Tilili. Ilem. Ilem. Yiwen. Yiwen. Sin. Kraḍ. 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 Kuẓ. Kuẓ. Semmus. Semmus. Sdis. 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 Sa. Sa. Tam. Tam. Tẓa. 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 10. 10. Ad nkemmel ass-agi, xaṭer niqal ad xedmeɣ ussan n ddurt. Lameɛna xtareɣ ad nexdem leḥsab alamma 31, akken timsirin i d-iteddun, ad nekteb ass, ad nekteb ass, ad nekteb la date. Donc, Mastias, tzemreḍ ad tkemmleḍ dagi? Mrawyen. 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 Mrawyen, donc nekkni tagi d tira-nneɣ. Tira-nneɣ akka, mrawyen. Donc les Européens rran-t akkagi. Kemmel. 12. 12. 13. 13. 14. 14. Twalaḍ, nxeddem-as 10. Nekkini weḥd-i i s-yernan ajerriḍ-agi-ni uzegzaw, bac ad d-xedmeɣ, ad d-sekneɣ 10, ayen iɛeddan i tẓa, ayen iɛeddan i tẓa, enfin les dizaines, u ad d-nernu isekkilen, les unités, ar ṭṭerf-nsen. Donc, d nekkini i s-yernan akka, tzemrem kunwi ur s-trennum ara, mais nniɣ-as balak axir akka. Donc, kemmel. 14. 14. Oui, je l'ai dit. D'accord. 10. Sem. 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 10. Sed. Sed. 17. 18. 19. Ad neḥbes dagi, après ad nuɣal. Donc, twalaḍ belli mrawyin. Au lieu ad s-nexdem yiwen, nexdem mrawyin, bac ur yettaẓay ara. Dagini, 10, alors, wagi la, 15, au lieu ad txedmeḍ 15, ẓẓay, ɣezzif, donc 15, 16, voilà, donc Tilili, mrawyen. 12. 13. 14. 15. 16. Sed. 17. Sa. 18. 19. Tura nkemmel syagi. Mastias? Warem. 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 Warem, c'est 20. Warem. Kif kif, wagi dagi as-nexdem warem yiwen. Parce que xfif. Warem yiwen. Warem sin. Warem kraḍ. Warem kuẓ. Warem sem. Warem sed. Warem sa. Warem Masyas, tam, warem, tza. Ad neḥbes dagi, ad nuɣal. Masyas, tzemreḍ ad s-tɛiwdeḍ syagi? 20. Warem. 20, 20. Warem. Warem yiwen. Warem yiwen. 21. Warem sin. Warem sin. Warem kraḍ. Warem kraḍ. Warem kuẓ. Warem kuẓ. Warem. Donc, warem kuẓ, c'est 24. Warem semmus, c'est 25. Twalaḍ akken qeɛdent kan ciṭuḥ, mi lektiba yiwet. Warem. Sdis. Warem sdis, 26. Warem sa, 27. Warem tam, 28. Warem tza, 29. Ma ad naweḍ kradet. Ha, 30, c'est kradet. Kradet yen. Kradet yen. Ad neḥbes dagini. Skifi, ad neḥbes dagi axaṭer ass i d-iteddun ad nexdem ass. Mkul ass ad nekteb ass-nni. Ça veut dire la date. C'est pour ça nexdem. Et ilem, alamma, nexdem alamma kradet yiwen, 31. Akken ass i d-iteddun, timsirin d-iteddun, ad nexdem, ad nekteb neɣ ad naru ass f ass. Mkul ass temsirt ad tt-nekteb s tmaziɣt. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad nuɣal ass nniḍen.